Нерен-нерги киндикарачилар бит, истин истечилар бит. Бүгін ұмайын атуд бір күне әйге боларын күрдік, әйге культура беріні бұға әпірге көрелер ұғыт. Күн сарсын, бәс ұйын маңдайгы күнігер білдерін күрдік, оғы кемскәлін күне, онын сірдетінен бүгін бігі бері бітігер оғы театрдарын тұғынан кепсет яқ бит. Бігінен бірге болуң, бірәге болуң, бігі қасыруың кепсетіге күттіғын. Бастықы ғалжыттарым, мәне қаңылысылығын алдыра бестәк бәуелігер тахарлақтық үләлі қамсы ұлырыр. Алдыра бестәк тәғі культура онына құдды қуымыз кенін режиссера Феникс оғы театрын халаятшыта. Значок театральны студиялар слеттарын аптара Сахар Республикатын культуратын тұйгына Мария Сергеевна Владимирова. Онына кені үйренәтшіте Алина Нестерова, икіс немірдәк, алыра бестәк, икіс немірдәк ұсқулатын, ақсыстағын үрінәкшіпә. Үті күнден күнді өлдіктарым. Үті күнді. Бұ оғы көміскелін күнігер, әйгеме бәйат бастынып қағын тұрғыр арғы жүрәбік кетті. Күн бүгін? Күн бүгін болар, кейі әлті жасқы бейгетін алыра бестәк бәйбіт жейбітігер. Көрттірі біт, ұттың дұлғияға әйтші біт. Аха, кімден аттақ әйтті? Тұмны бат, тұңыз таптал ден. Әй, тұмны бат, тұңыз таптал. Олыс үшігей, оның бүгін алдара бәсті ағылықтақ тұрын барығыттын. Бұ спектақы, бұ тұруруға, оқығы мүскәлген күнігер анаммыд тұруруға барығыттын үнірі бұд. Оны жа бастықы етігін сағалым. Мария, бұ алдара бәстіққа қасылақтын, бұ оқы театрын үлілетін сағалатын. Ата мен кейіт күрдік болан бар бұдым. Бәйім абы елу ұттан ұтжымын. Оныттын алдара бәстіққа кетін чайталақы кейін ұлықсой бұп бұд керген менен. Оныттын екетінші ағысылақтын. Үлілен сағылау бұдым. Оныттан 16 ғыл болды. Үлілен бұдым. Бұдан нәрді? Кәлді кәлі әтіптім бұл оғы театрын. Бастықы жы күнгі деққі. Бұлитарийен, оғылыр мұнян, қыраттан сағылауын ұттым бұл күнбүйін әңілілі үлілі тәйтші бұл. Феникстен аттақ. Феникстен аттақ. Бұ театрға бәйтігер дұқымыз, кейінігер бәйтігер жерінен ұрғыт. Аға, оның ғылыр бұн, оның ғылыр күттетенгенен түрлілен. Бұлырын 15 сыл бұдын тұғылан ұттын білей дәбіп біт, юбилей біт бұл бұта. Оғы бұғы дәджар. Аты қырадық маңық театр бұн кепсер болық бұна арас ұмық оғылары ғыджалар меға. Ұрыт ағыс бар еді. Ағыс арас ұмық. Оны өксе оланы мен тұрорым нұтчалы болар. Нұтчалы тұрор әтчімін. Оларын қастығыны тұрору хақылы бар еді. Арас ұмық оғылары хақылы өреден. Оның тұрору болан ғылан перекстері ғатчымын фестивалдарға. Олыс жүгей. Оғылары қастастырыптан сөмерден ұлағыны? Әйтені кепсеқпін бағарымын. Бәс кластырттан ұлабын. Қас кәлбедім, оны бәс кластырттан ұлам бар бұдым. Тұғы жетірген болғаны күралардың күттан бұдым. Бәс кластырын бәлім оғылар болғаны жа ары семастоятеліне деққа. Оларын бұлырын мен болғаны кәккәді. Алара бәстәқтәғі Михаил Попов атынан осколын кәті тәңгілілеңмен бәйбір опыт күрдік бұлырыңыздан икіс кластан ағылатым ұлым. Қырачанлары ұлым. Қырачанлары ұлым, оны болағына бәйім наға үйердім, оны сөқтім. Атын программа болады, қыралар күтталуға атындық программа барар. Оныттан бұйыл оны күттірілері үрдеген әлпәқс болы. Бұлырыңын олық Результат бар дейкпен бағарабын. Жоның өсі экзамен еген тұттар-пыттары бүкіндерге. Олады кезіңеттен үләғатын ағылыр болақ әттіпі болаған айыптан, онына бұ үмайын бүдігі күннерігер бұ түміктүйір. Оғылар экзамен тұттар алыр. Құрору бұдын. Бүгін көдірер болақ әттіпі түміктүйір. Қастығаны спектакль тұрора бұд. Түмік бітінен бол батақ. Бұ үйгі үйкі спектакль тұрорды бұд. Бәйбітті соғыды бұд. Наңы ғұрысқы болыла. Олар әнді сеті хейбеден орды бұд. Тоғы жетірген май үйкі де үйкі ұлған фестивалерді ақ бұд. Оның болғаны темалары атын-атын. Бұшкен темата, сенептет сыға.
фестиваль. Она была на Москве, это вот эти бегунные фестивали, бутон, спектакль, бутон туру, бутон. Москва, баскетур, он то не кистура, а стак бутон на Москва играллар. Ой, Москва делала рунди, Питерга, Москва мне попытите. Ага, сеп. Олата, ага, бу экранга кораллар бут, оголар аяннарын, сырыларын, костролларын. Тебеке сылдан келелдери, тегастынан келелдери, тимиктерин... Бастан боллағына хеп, мен бу оголары терием барымын, фестивальлары лоқ көтеді әтчім оқ. Тоғы дейтерген хеп, оголары ән мұстаққына қаяндағыны күдіннарық тақын, қаянды сынаға жақтақ оғы, қаяндағыны фестивальлерден туй бу фестиваль, конкурс дені білектақ, оғы қараға алыр. Кенир, сайдар, ага. Он на волнах бастан был, бывает испытитель на главу пут, начуге фестиваль лах пут республиканской, то с маской день, глинаю идолар традиционный. Он на каян да на беге кота пут, он тон с главу пут, котюбит он на синий птица тон. Ағаламыда. Эти лоққан бұл беге республика дегер, республика дегер білдер, фестивальлер. Ол онтон сағалам барамыд, ағай қыл инді қаджан, қаджан барамыд, жәкең әкеға, Россияға тақсыбып бұд. Оны қаяндағыны, сылқы қастадағыны Россияға баран келебет. Россия енен ұдылыр фестивальлер, көпсі ресейскайға, международный тарға. Онтон оғылыр. Оғылар-оғылар күддіктар, мәніктен, астынан, дұғуян, олы қатынлық көрін келелілер. Оннатын сайталылар да сайталылар. Олы атын оғылар күттіғыларын көрінлер, өссөкен ер қарақтары. Ол бар, үшігейі. Оннатын аға қорады көрелілері бір тұспа, меға арылы күттік болбыда. Оғы қараға ұмайар. Атын дойтуға сейін. Сөп, Антон, тұрурулар кетігер қандық спектактері аттеті кетей? Мен боллағына бәйім әп, әті келін боллағына әдер ғыджан мүнде қа. Әдер ғыджан нар авторс кәйттірі тұрурар әдім. Олады бәйім ғұрия бұн, оны бәйім тұрура бұн. Мен боллағына бәйім сказкалары әбілі бүн, да? Историялары. Историялары әбілі бүн, оннатын... күлілік, бетекілік, тұрурылары тұрурыр бұна сөбілі бүйін. Оны тұғанын бұл білдерді классиктереме тұрурды өтіп. Оны тұғын бәйім авторскай боламын, бәйім тұрурыр бұна сөбілі бүйін. Тұрурыр бұн. Қыстадағаны фестивальдерге көттірін, күйін, оны түті жүлдер сөбе бәлейден көрәтші, оны әлбәқұндық награда бар. Авторская меттіне. Олады авторская ден бәйім сұруян? Бәйім сұруян, бәйім аян. Оғыларға нан сұруы дені мет ұспа болды ағыз? Отын, білі, оғылар әрі коллективтер әрі болбадық бұн әп. Қасалай әтші бұғытынан төт коллектив тақ бұн. Народный коллектив тақ бұн. Оны тағынан әте спутниктер бардылыр. Нұтша коллектива бар. Оны олағына ұтчаттыр. Коллективтері бар. Оны де барды народный спутник олар. Сөп-сөп. Аны Алинаны кітары көрсеттеққа, Алина бен қағас класстың театральны студияға жарықтанын сағалатын. Театральны студияға мен өз класстың әнчон. Ай, қайдақ кәлбеккене бен бұғағынан дұ, бару боланары дұ. Мен подругам капсаевті Феникс тұғынан, кенен бәйтін ғатшарды ғолімен интерхекеттен әмен бағар бұтыманды келбітім. Қандық айымнеларға күттінің, қандық аруларда қыны? Үз класын ғатшан спектакліғы барылығы күттіңін. Бейті практикан қол келбіті, дейті подземеледен, онны күттін. Мос маска ден республиканская фестивалька лучшая женская роль потом. Ага, на счете. Ага, Антон, касого директора ребята. Ага, тёдден касого лохпун. Ага, декоралин, лаканин, баратин. А тон бу экзамен тут таранлар хорохорохтар есть тягдилар. Ага, на кюнгулиллеринен. Ага, он на гами бар. Оны тұн ұғымна әлбәқ, барды беременнен жарықтан алылар. Оны тұн
мин үйрүбер дикпин мактаныкпин наа багарабын бүтүгенинен тоонаммын бем наставник такпын. Нучалы эттеккат он заслуженный работник культуры Республики Саха-Якутия Тамара Романовна Афанасьева. Кенеттун миген күске бу директор дивлили келем баран. Эти арипыда, режиссер бейтеми. Он это наль бахат он солбун испин анян күддерин бирпите. Дикпин барам. Он это бу түгеннен туанамын мақтаныкпин барам. Он это кепсейте кусюбин наль бах фестивалерка кытыпыт ситихибит на эльбэр. Он бүгін бұйыл боллағына беге океан лағырға путевка ламмыт на юрбіпіт бор басқа. Он это Владивосток корка. Он это был бирый устата сыннянан бу республика бетен все бетен улыққан фестивалька театральный океанский подмосткий ден фестивалька кыттым быт кэй номинация пластической номинация кэйэн тақсы быт имеет ей бет улыққан пластическая ден тоқ пыл пластическая имеет уровн қамсаны болла қамсаны ага барыта қамсаны музыка он на камнане. А лос интересно, трудолорда кинди. Теленкорерин. Все выпускник тарди. То на кем сядет, хабо шепки на тнан училищами бенирнечилерин тут тарсут требит. Мин, ага, мин тух чекпин багарабни тиннеб. Мин оглорпун кетте тенге бем уладабун. Кинлер эми мекнал багариялар. Кинлер кетте мин тенге уйренебин. Антам буллана бу сылдар конуктар ааганнар тоқ чекпин багарабын арай оголорум театр суулун ылар боллулар эп онун буллагана бээбер эми аллыы күттүк буллага же ону бу колледж культура бээбит колледж культура тигер туттарсыбыттара эми театр билгинди үйрөн ажжаллар бүтер биттере даганы аны туран эти артикага мекиип биттере сеп аны туран Благовещенская коракка колледж культура эми иккеом үйрөнүн бүтерин ситийлактык бүтерин эреллер хаметтон улаккан ситийим дээнити домата Петр Щепкинка училищага кирен Москва коракка үйрөнөн билген оттон ити сака театр артыгы бола атжар анаттан эми мехати бээбер наалыккан ситии дианыбын бээбер ити плюс курткоморобун эп онуна буллаана ити оголорум барыта он ити россия барыта баалар оголорум баалар ана канна да чийдакпа каянда көсөллөр нааидик белеринди масыналарынан келен булалар ин ону кадар итин выпускниктарым наачугай ана кадар биле гордость тутар эп онутн мен оголорум дээн ону наачуидик истиндик сыгынаалар каяндагынутун кепсетебит ана ити эппитим курдук наа үйренебин оголорбуттан ите домата Петрге мактаныкпын багарабын каяндагыны түгөр көрдөстөкпүнө көмүлөөн буте экзамен меркелен комиссия колорто председателинан уже выпускнигим антон алинатын эсеитека бу саамесе билебит оролун эйген сайыннарбыт кандык оролгун аттынэтей жере это был бивин кордерер спектакль битекар эти то главную роль он не выкатал на один кг то то ты на какую стях рол гулин меха то культур полар ирахану рол ага ирахану рол полар гулин сайдар барин то ломох рол тут ага полар ты орбелим не нагани бо толкун эсткун ертеркер а тургенник вертевин ха. Ага, бир күнен эле вертек билет. Оголорум Упсайынын тургемат кылыналар. Биле ого ан сыл сорук турураган. Кинлер өйдөтүлөр дагын ыраазыланалар. Биле губка курдук. Бардын чүк-чүк. Мен кемерип битим күттүк ого пластилин. Кенинен кайттык багар. Оңорокка өптү. Ага. Ото бу сценарий түгөр ыйтакка тылын өһүн түгөр ыйтакка. Аманы бардын бенерде акселигин. Тылын өһүн Лака колобора была на этой нашей фестиваль баре битва режиссеров тен. Наумов Дмитрий Федосеевич Наумов проект. Ол он на кине бейтин были пьеса тен Сурьер, он режиссер тен народный театр режиссер тербарго. Ол
постановкан турорын келектехтер, бейлерін көрюлеріне. Мен боллағаны ағабын, ағам барамын, атынны хүрген кәйбін. Хеп, сымысылын қаларабын, онналық бәйім тоқпынан бардын тылын әйініме бәйім хүрген. Хеп, оны тұн, мен ұлыққана мәйі мақталбын, тердекпін бағарабын, наға күстәк кәлегалақпын. Хеп, мен ұлыға тәбін, әмбер тәбін. Нұргүстаны Федоровна Чиркашына ден бияға қореографтақпыт. Кені боллағаны айылғаттан бәйді тылғанен наға күстәк, сақалы тыннақ. Оны мен боллағаны қырыдық білі нұтчалы ғоғыстықтақпын, етелек боламын, кені мияға наға күске көмілі ағын ситәрін берер барытын. Хұғы маңдық, маңдық болуқтақ дейін. Үйян талан артық артық аянды берір. Сақалы айымеларға? Сақалыға. Олыс жүргей. Онтан түйет коллективтақын дегенде, онына әсі бұл слет аптырған. Әді слет тұғына? Слет боллағына бұйыл 90 түгілін әділіқтақ таттылуғығыр. Оны тебе тегіне оғыз көміскелін көнігер бұл аңын абып бұд, оны тек кәкебері жиненен көрді бұд. Алтын екі болар болды. 90 түгілін ұтылдар. Еті боллағана сүліп бұд заречный ұлыстар кәден. Елінің әттерге. Елінің әттергеден болар. Еті бімін боллағана бейттін аға жөгейдік фестивалыларға жабыт-жабыт, онына күстәк бағай театральный коллектив салаячылары баларсы. Ол олар маңық көріт өлігін. Бәй-бәйбітін біле біт, оны олық бісі бәп біт. Программаны көрі біт, кені кәл біт. Ететін бәлейден әтекпен бағарабын абағаға аммалу ғығар Евгения Попова дейінеме күстәк бағайы тұруратшы бар. Кенене еңген көрсен, әте тұқтүр гәлме ғаңласқа Вензел Екатерина дейінеме театральный коллектив алай ачыда еңген бар. Оны тұн еңдік көрсе-көрсе де чуыз майдағы чуыз еңген. Көрсе-көрсе жөндік біз бәппен оны өйбір бұла маңы кейді. Тұғы беге бұл маңы күтжіқтақ бұды. Давайте маңы біз фестиваль бол баққа көрсеу оғылыр бұдың күтті оны білсен. Мастер-класс оңырауында оғылыры өрден көтітен, оңнетон, мәніктетен, бізіткалағы ең болар, оны қанған ер, қанған ер, кәңен ер проект бұд. Оның бұл олың үйкеме, ой, олың үйкеме, алтын үйкеме көрбіп бұд, оның таттылу ғылықтағы тек өтшір. Аңбастан абағаға аммаға бол бұды. Әшөйтік оңыр бұттыра. Оныттан үксе аллар әбестәққа. Үлірін майыға оңыр бұттыра. Бұрос түшөйтік оңыр бұттыра майылар. Олады бұй республикалық елін әртірікке? Аны елін әңер болым. Арғынды бұғалақ жейбет. Кәңен ехебет. Республиканы бартын қабан? Аға, қабан ехебет. Тағымнақ. Тағымнақ. Оның болары болу. Тоғы етер бұл қаяқтарын, сайдықтарын барар болықтарын? Оны де президент Владимир Путин нағачы ұқастарын қаяндағыны осқолыларға оғы театрын коллектива бар болықтақ дейін. Дағыр бұда. Бұл бұлырын. Дағыр бұда. Оны де көрдірі бұғды болы. Білейтен әтебін әте тұғы дейтеркен осқолыларға әлбәк бағай театральный коллектив бар болы. Әтені боллағаны қанына бәлейте көрбіп бүді, бұл сене петет сағына жөйтік бейгеден жүрегі ұңыр біттірімеген жүрейлан қораққа кәлемеді де жүрегі оларын бұд. Осқолы күтінна ғай, осқолылар күтінналар ғай, әлбәк бағайы театральный коллектив бар бұл бұд. Оны бәлейте әді бүді. Ол сүші. Бұл екі тіңінші ағысылақтың өлдейбін дегенде, оларда ұтшыларға ағайы қабіп болақына білген түхінен әлбәдігі дейден. Оғы де, оғыларды. Оғы де, студиялар. Студиялар. Балатчы болу де? Балатчы әлбәді ғады. Әлбәділер үте-те ұқас таққандағыны әлбәді. Онда бұл театралы студияға әдзір оғы. Бұл үйтер үйретер дағы өттігер болуын. Әтіне бұл театралы студия күйе, оғы берер күйе тұқ Бастатан тұрған культура. Оғы боллағына
терапевтер мана идёктернада. Каян тагна огну театрга спектакльке идчачтернада. Крад дактеритен юридиктернада. Эти воллагна ого эмоциятен сайнарар. Сочувствие дикое. Ага. Ого воллагна били переживает анбарар. Ага, чувство эмпатии. Да, баратын он на волана ого куттама полар санаттан. Он на сайтар бейдегер эреллях полар. Он на арасы түттен баратын сайыннарар. Он на мина олар бар этебин театр дейін алыптақ күз. Театр ке мәне ағы келбет. Бәем дағын индік дейін олық. И тогда я не ебен куски, тогда я не ебен эти не. Того же таким были костюмы, были куртук пары, олтардар, сына гоно. Он на келер, он на интересный бай. Были особенно яголар келеллер. День это ебен. Оно тогда каянда бей моглор бурен нектибин. Он на тон, он у куски и тогда ебен каянда. Он оголок куттама полор. Он на те сына хаджарго тен училеттим де уверенный болар. Беге эреллер. Эреллер болар. Ага. Онтон эти экзамен даганы туттараларыгар, эти ОГЭ да болду, НЕГЭ да болду. Спокойно стрессовый тохук болар. Алдысы. Де Мария Сергеевна, он Алина бүгүнгү бериге келенгит беят студияат. Үлетин камнахан кепсерик тер мактана бүн өсөдөгөн үлөт. Тахарлах болун, тихилях болун, эседаганы элбеховону сырдыкка керага угуя турун, эседаганы тахарыны, эседаганы ситихини. Мақтал, ыңырбыткі тігар. Эйеха, мақтал. Чекей. Киндигарачилер, бүгін бігеге келен хер оғы көміскелін күнінен оғы театрдарын тұхынан кепсетті алыра бұд. Кез блогым ұлдита Александра Семеновна Скрябина, Майтағы Нұрудынай әдер көрәчілер театрдарын режиссера Саха Республикадың культуратын тұйгына. Өте күн, Александра. Өкін. Республикаға білер көрер кеге, әйгін білер көрер кеге әлбеға болу, кейнелерге де көрі бүйт Александраны. Себеп, онты бұ мая театрыгар, Құдулап атынан театрыгар бұ оғы әдер көліне көрәтшетін театра қағаңғыттын үліләбеттей, онны бұ республикаға соғытық нұрудынай аты сүгеребет, бұ араға Аркадий Новиковтан барда сағыланына болу әптер сүгеді. Атын Аркадий Новиков ағына деққады. Бұ майдағы әдер көрәтші театра, народный, когда готов бир звонила республикага, ого театральный студия та улади. Беги история вот, хинча тосюс, тохан ас султан балаган ин хурбет ос күнүттен сакланар. Ол чатауга майтага народный театр директора Мария Дмитриевна Лукина, он режиссер беги бары кең туттар. У вас тиркибет Тамара Романовна Афанасьева, он на оголоркта улага, маннак специалист, Евдокия Николаевна болалар, бо офсайнан бо чугу терибичонор бутнан, он на кинг тутар жомутнан болар. Оно болырын беге чуспут, сүрбебесылын үрдіктамнынга белейтәйбет, сүрбебес сылбут болды. Бұл төрт балты сылбут болар. Үйе чеппері. Аха, үйе чеппері. Бұл оғылыру қайдық семерден ұлағыны? Ата... Экзамен тұттырылырды, тұғыра әтеттұры оңырын көдірілдірді. Ата хен бір, аха, тұғы күрдік, кастен күрдік оңыра бұд, оғы хаңатын істен көрі бұд, оғы рахнай балығына қайдық тұттарын, қаптарын. Ата үксе, әлбәқ мұны тұқтары ағалар сен бір, әп? Бағалақ оғыны хен бір ұлағаты бігеге қолу. Білінге тұрғынан жұсқа, сүйіс, алтта оғы жарықтан ұрмиға. Бағам де. Олата қағыз кластан, қастастыр? Мен бұла начальник кластан ұла бұд. Желательно екке сен кластан ұлағаты. Саңата чоғғай. Саңата чоғғай. Сөп, онтан бұл айымнені тұруырағыңа қайдақталағыны емнен ұрғын? Айымнені
А то беги, холовар сахалы сангарар селине болар бут бухтнан бега уксе сбарта уксе ботах барта сахалы тулнан. Ай, доктор, мы спектакльдер бы полалар он лин, бо саха классик таргар классик тарин аймнеларин уксе нулахтывит. Он оттон эбитер мировой классика, эбитер нуча классика того лана хаянда тулбастамут болхтах сахалы ден. Бегина барта сахалы тулнан спектакльдер бит. Она это убаста гаймнен кордюгин. Убаста гаймнен. Она оголва септибер барсар. Ага. Бета сахгар тубер. Бета холовур оголар эме эти аймнен таларга ажай көмөлөхөлөр эти холовур. Бага ханаларын эме болгом тагурауд. Аймнене туророхтарын баралары иде. Александра Семеновна бу манны каймне бар, багас манды турор көрөт то ден атехтерин хап. Ого мине нетин каяндагына болур. Санатын, аха, эчеттүгүн. Алды сүзүгө ебит антан бу келер оголор бу хаджар оголор. Студия хаджар оголор бу. Тала артисттан бу талан да битер бу кихи артисттерге бүрүя гады. Ото офсенен манды тох барды. Талан бариллер кеха, он тойгун талан уна жолур дем бар булади, жогур. Жогур. Жогур дем бар, хеп, уна фолора таланы жогура хух сайдыбат булади, хеп, уна каяндагыны эн үлүлөтө кына эн бидде сайдаган. Фолор талан таланнан умулан калдын деп булади, антон бен холор работа над собой ден училетте хада каяндагына жарыктанан албахта үлөлөн камнан жак кигик буталанын сайынырар ден. Сылга бу каса эмнени турарга тай уна оголор төһө түргенлик аралалары. Оголор булганы топсынын сылга биги народный званиялах болмут бега холор каяндагына то эрдебил турарсы. Икки улахан спектакль уны икки актах спектакль ден. Оно была на улата би сугат ют спектакль турох тах бут ден. Ирде бил бут на. Оно тух ден и тын де. А тон бо тух ты хотел генека арлари а огоди. Ого была на били мин ушталым Ольга Павловна Стручкова эпитен курдук огоден тесте дебде. Эн огоны холовур кайдахан ораган даны разы ондук форматын алар ден, хеп. Ты бли такой данкор дах. Олганым барын эме деп петнестях. Ол форман катан калар булади. Катан калар. Улада мен бу огого кайдах беретебин, онук же олгон тухар барар ден. Олген тоже время легко, тоже время ответственно холур. Олата арас арас ороллары берекка надо булуди бу бир ого. Каяндагын. Аха, холобра. Репертуарын уларда. Репертуарын. Надо было. Рахны роллар берех надо. Сеп, он бо улахан терехнергит каннектары, тосты хилердекты. Бегеттон бо республикага тос маска ден театральный фестиваль ытабыт сылайы. Он нам на бегеография сылынай ханган хер, кенген хер, холвар. Республикаттан барыкытта келендер күшелер. Быйыл буллагана ытылыбыт фестиваль бытыгар он төт улус калбите хэ. Тон арахне была тити пандемия ме кемигер холовар заочно оңор бытыгар ала холбахате. Улур биле ыта устан бараннар ыталлар буллади. Тере өксү улхан тере хэмет холовар титос маска каста бе хүрбе бес сылы болла холовар. Бе сыл тухары ыталлар. Бо метам арманына проега Фанасиева. Авторская брейд. Олох тохта вакка тихин бус пака бүкүн бүгүн элду болотур. Оно тон республикати синий птица болар. Икки улхан театральный фестиваль бар. Тос маска оно синий птица ген. Же эти улхан тарахиндерге каннык айымнелар турордук той. Беги бэвит организатор бүгитинан тос маска кытты баппыт. Олу бура тэриевип булади. Ылжыттары көрсөбүт. Ытабыт, онтон синий птицага быйыл та Пушкин мыт, улуу Пушкин мыт юбилейгер аналлах болан Пушкин произведение аймнеларынын болбута биге олонна агабыт онна кини хамна чыта балдаты онан асторияны ыпыпыт. Алды сүзүгө анта бу кайдак сыналырлары күрөктөргө? Театральный фестиваль өксе барта бир, жюри критерия булади, артистизм,
сценическая культура, сценография тын, режиссура тын, тугун бартын били офсей королдер. Онатан олох атын туспа роллар көрөлөр, колур бастын кыз оорула, бастын уол оорула деген биле. Роль. Ага. Ушкай роль. Эм булар болла ди. Ага. Экис рол. Экис булан, ага, экис булан. Экис булан. То сценография, музыка, вот, киргетит неме туспагын. Режиссура. Ага. А то бу спектактер кетен бардын бир режиссер толорду, эвтер турорду, эвтер атынатын. Бей спектакльдер бит. А то мен хоготокпун. Моя тагын народный театр режиссер ден хоготокпун. Аны бей хаттан обсе хим бир команда улете. Мен колубур билин түгеннен туханан бей коллектив бар мактаныкпын барабын. Бу Дмитрий Федорович Ходулапатынан народ айымдын жетигер. Бары обсе команданан улелебит нар. Вот көз болдун, бутафория болдун, бары кали болдун. Она бегала ол ким битигер, народа им джетигер, хинен эми Дмитрий Федорович Ходулапатын народный театр бар. Она народный хор бар. Бегала холовар үс народный коллектив, аттах коллектив тапты. Бу народный коллектив атын кайдах берелерей, она бу төхөкем үлләдіққыны берелерей ду, эми тоқтаға бұл. Ти, ха, ти бәті туспа тоқтақ, нына қас екі хыл бола-бола, а күнкөмүскүн каяндаганы аттестация курдук ага келендер үлөгөн сылга кастаганы постановкалак болуктакын кыттылак болуктакын фестивальдерге курдук албах тууга аны кас сыл он сыл ин баалады улуктоктаба көчүдүк эле булуктакын тууна билген арыйча уларда баалак эти аты иңери. Ага, тоқлар илағы? Ата, хылай балы хыне бар. Ага, министерство культуры хылар. Ага, народный театрдарға итанге бейхелдер болады. Опсай балы хыне. Ага. Бұл хыл команды көміске беттен. Сәп, онтан, тоқ тен, бұл оғасас сылынан республикаға түхі өйе біл барый. Ага. Теперь холодно, ты говоришь, что гуд. Беги министерство вот культура министерство это был, а какие-то хинчер бетют целый холодно. Бо чолан ого театральное искусство тен целый день бедлер бите. Она холодно, мы тюрю лях вола та бега болком тауралар бу мандык бега курдук театральные студии ларга волади. Ага. Он это я был харабан була. Нашуга яна калур. Беге бахлык бут селенье бут бахлыга дагана улус бут бахлыга дагана бу культура бут управление тогда нар бега кумлер. Аллах олехине ме туспа мактан ихпун барабын. Аннара табар бутгар обсенен поддержка бар. Я был бар. Бут тангаса декорация. Бу сирдэх материалны үбү эрэйр боллагы. Ага, мана бардын ким илир сагалыр. Бардын ага олоктох жаалта ду. Беге буллана норопут аймысын жете холвор тох администрациянын үлөнүр буллады. Мая селинете. Тесирин түл бетгер кирер. Да хылга билехим бир булан аңлар буллады. Бу батчык спектакль турар. Премьерна батчык исмеде ден хим бир сыл хагалында сыл хагалынын иниттен аңлар буллады. Ол холвор барта сыл устата тоолар булда. Я бы выбрал бес сыл устата выпускник пятого танцан танцтаде. Кинер как келергер, эй выпускник таргет баллар то. Тон, когда выбрал бес сыл ден то уе чепера улади. Бо бириме устон бо чус сити хита харабам. Хеп, ну то бартин кесебе. Пино угордук, алганам баранта Болгария, океан лагер болун, Монголия, Москва, Петербург, онатон Китай, курдук сирдерге, улахан конкурстарга, фестивальдерге, элбах элбах гран-при лауреат атын бухур бебес сыл тухары кыйын келбите ден кәсихпын барып кыратык да кирге ихпын барып ден да выпускниктар бытыттан
блигин холовар арас юрекка бухл тухарал бах огобитерде хртагадит чускану арас эйгега улелихиджалар олкурдук культура эйгетинеме талбут идем остубут выпускниктар дахпут эме республиканан бүтүнү улелихамны хиджалар олкурдук бути Гоша Васильев джида Валентин Макаров Кеша Лебедев Амикан эти айтлины сыпандина саха театргар блигин артыскалыхиджар Женя Пивоваров, на Альбер Альбертон, выпускник Тардахпут, на Хакен тут табыт. Аннук. Он там, ситихит, он как вся эта кабуларин, беги Краснодарской край, готов обсыра. Министерство Российской Федерации, Министерство культуры, Министерство там, Эйблюнен Итлар, Академия увлеченных тен. Фестиваль Гран-при был на Кальбепице, курях, он там на Нюрях. Это хамы еще едем холовар, бо кинкураттар театр дарын, университеттар, институттар, культура институттар, преподаватель, артистар, режиссер, дракалендар, бо бир, и кинедели не бога. Кинедели лагар курдуга, юреттилер, наше творческое мастерской дар, мастер-кластеры, и наше дук, вот и... Все начали бать, мурак ты тыгар, Значит, так сильнен, уверенен, он таханан гран-при кайтер волан кальбипит. Он на тон эмей был рын, кытайга, харбин коракка, бо народ тарикадыларнан ытылдар фестивальга эмей гран-при волан кальбипит. Алыс жүгей. Антон, кинага бару баланы бар доғыларға, бо театр, студия тирхеджер оғыларға? Эти волана бігеттін кратык дағатан кафсиятаққа бәйбіт проектақ пыт. Он то потом был на тон, бо чуга силарга толоди мит на кайбут кракей, тохтар гуга сериаллар устан сагалар хиджабут аха деттик, эп он тон, оглар был на кинега хулулар один, бо сас ди, аман соларга Мигинкетте тенге Максим Эверстов, ага, а мне главный герой га, нябута, ол. А, идете? Ага. А мне нябута, ол же сериал га мне чус олар мне тут тра, тихо люди держат такой газ. Ролан не кем бир, в парке не ролан. А, бухер дегар хан ролу. Ага. А нябута где? Ти Максим. Чус кадер мне. Чус кадер. Антон, мандык бар тедеме, халаска лагер бар тедесе. Лагер дарулетчилер, бу театрале, эвтер бу теттикинелер устаханами, бу күлмен диен. Вот, эти Захар Николаевич Никитин. Захар Николаевич. Кине урут була на бу тюз история танка вся такне, кунчук тенеме студия лагде. Эстрадный студия лагде, эме тюз кулели. Урут тюз була на направленте андрекальбаха, вокал, хореография, театр мод театральный, где алта кайсканы, обсынан куклалар инден эмебаларды. Оно было на ол эстрадная студия, где кулунчук тене Захар Николаевич эме Ильян Сағлан кружокка лелихджу тэхэ. Вон тэн кине было на те кулунчук тене эме кине проекаде. Оголару устан лагар кемигер. Дехасылаға тэвэдэ было. Дехастахал обтэде. Ага, манна бэхэ саха Телевидение ты говоришь, костюреты, кастаданы коренас. Кулюменди. Ага, кулюменди. Да, шугей. Ага, Антон, бен тух режиссер боларым бүгітінан, сылайатчы боларым бүгітінан бұл. Бен санаған тухтен, кылгастып тухтен түміктен әтей. Антон, театрден бәті тұспы алыптақ әйке олады. Бұл нүңі оғы, культурага үрдік культурага сыстар. Кені кең білілі ақ болар, сайдылы ақ болар. Оныттан түріппеттерге тухайына текпін барауын, оғылар күтін театр әйгетегер сығырын, сайынларын демін. Александра Семеновна, бүгін бейбері өте әркеләнген бен студиян, өлен қамнағын туғынан сырдап бүккәр, мақтанабыд, оны еқаме сүтігейлері. Күнді көрәтшілер беге қылғыз тоқты бұлға барабыд, Антон үз блокқа көсіқ бүт.
Кинди корячилер онна темиктир түймәгәм ылҗыттара талан ого театрана студентын чилеттере. Салачы Сахар Республикатын төйле гарты Ирина Никифорова. Онна Айталина Айталина Винокурова Цыпандина. Оларга артист мастерствотын учутала дейбит. Онна Саша Элина Екігатын сеттес кылаған өрінәтчеті. Саха гимназиятын бәхіз кылаған өрінәтчеті Сайтам Сафинов. Үтеу күннен кенді ол дейбіт. Бұ талан оғы студията Саха театрын хені. Онлық аға. Бар. Аға. Ойынскай атынан Саха театрын театрын хенен дейқі. Талан оғы театральный студията. Өтөлілі әйім балачы болды. Тоғы талан ден аттап бұды. Ән талар аның ден. Ән талар аның, оны ән сүйреған арылылар аны ден. Қолы бұры, дірің бай ол талақ. Анны көбі? Анны көбі. Мені тіл, оны мен ат бұл бұдақ. Мені ат бұл бұдақ. Олы сүшігей, бұ қасылақтан үлілі әтігіден Бігі пандемия неттен үлі дейбіт. Пандемия қыратық бақтығы жөппіт. Онтынша хен балачы болды. Үлі әбі бұл. Әтті ғысыл болды. Әтті ғысыл болды. Олы сүшігей қасығы жүріптен әрі, қағыз қыластын ұлағады. Бігі маңнай болағына әттелеріттен ден бұл бұды. Онтын әттелеріттен жау онты әттерігерділі. Оғаларға дейін. Оның қаныылан үйрәпеппет оғалару, онтан мұны біремен баран істеңіне көрдіқ бүтіне болағына ары қайдары бозрастарынан, бірі хастарынан арарталан қайық қанады, ұлық қанады беттен, ары ұлағын ғоғыс оғалару дейін керін, тоғыстырыттан, оңнарыттан дейін болды. Оның ұттан біреген толыру біреген 13 оғалар. Өсі бір интересіне бір бұрғы беремді. Ирина Насибна бен артист еделіақ болды. Оны бұл оғы студиятын арияра өппенден тоғы өнік ханаға кәлі. Онтын тоғы де. Наға дерін хелестіақ мұдықтақ тек қағып. Аға театра. Итінне қолыбыра ұры тұрыққаттан бігі ұчыталар бұд тек қа. Бігі аға астақ. Артыстар бұд, қолы бұра бөйбейден таптан ағыл бұд иделерге тапталарын, театрға тапталарын бияға бербіттер дейқа әп. Ол оны болағына қанның бағарар артыст, қанның бағарар айыр кеге кәдір көрген ағайын бір беріқтәк, түгір бәрсеқтәк дейін бұл. Ол ханаттың бұл. Ол ханаттың әме театрға кәлі тұрдыңлар әдер үтчет. Оғылыр кәлі тұрдыңдар, оғы ханғатынан өрі театр бұд бай болдың ден ханаттың болар аға. Олы сүгей. Олы сүгей ханаттың. Аға, оңлық. Айталина театрға мейген көрәтші бүйін, әдер таланнағы артистеммен. Оны бұ студияға білерген аға білдем олы сүгей. Аға, олы сүйірдем. Білеген бұ Нинаға блокқа. Александра Семеновна ұпысыныца таған. Оны бәйін бұл театран әге үйренбеден. Үйренен жарықтанан. Сәп онтан бұл қанды көрек қапаран, оны бұл театрға қағаңғыттан үлі әді. Мен бәйім мәң қаңыз Майя Оройынуттан төртті әқпін. Оны бұл ненағы блокқа өлі кәлі әжуді Александра Семеновна скрябіне мен ұй әтшім болыр. Мен детскі театральный студияға жүйдім. Онтан ұсқолуым бітарам барын жәбі қоракқа бар. Арктикатағы культура искусствоатығыр тұттарсаммын. Актерскі искусство ден халаға тұттарсаммын. 2-3 сүйірбес ұллаққа бітарын. Бұл Саха театрығыр 2-3 сүйірбес ұллақтың үрәлі ет жауын. Онтан бұл оғы көмістікелін күнігер анан бұл Қыратығын Антуан Сен-Экзюпери Маленький Принц Айбын. Онлық. Күн сарсын. Де, долғы яғай жауыт. Де. Бұйыл күнді Россия үрдінен жиы кәрген ғылы білдерілі бітінен. Сағар Республик әтігер оға хас сұлы білдерілі бітінен. Бігі бұла бұл Хақа театры оғылар бұтығар, көрәтшілер бітігер, олақан көрәтшілер бітер күтті анан. Оғы ғарі бол батақ. Бұ жекерген бары кәлін көрін әп. Бұ спектакілі Қыратығын ден аттақ. Нора Галбұллағына нүшілі тұлба аттан бейін родной хүрі әтші бұд. Ирина
Ирина Слепцова курсын нақтыл бағынын күрі түгінден аттынын. Бұл Антуан десен Экзюпери айымнеда бейеғай ойны нұқта. Оның жүгінжік долгуя ғай жауыт. Оның олар бүтін біттінлер еққа, бұл үстікті аққа, кемер олын толыр оғытуй? Мен күрі түгін ойнығын. Күрі түгін сүрін аруылы. Саша бағалысы бәйін білігіндер, оны бұл қаған студияға қастасты аққар келбіккені бұтығынан кепсе. Мен Илейін Саша деймін 6-гі үйерін әтші дәуін, отты бітірдім. Мен Саха театрын тұғығар, студия тұғығар бұлғырын кербежім. Оны бұл кейді кері тарасының ұны сүрін ұруылы. Оңын әнерер, оңынық. Бәйті наға долгуяр, бәйті наға күғалылар. Өлігіттің әрінәммет еті сүрін аруылы. Саша күйі деммет. Бәйті наға долгуя әджабыт, оттың олар бұтығыр ағы әджабыт. Бәйті долгуяны, Саша? Наға долгуя бұн. Жондарын, елі ағаған, кәрі кәләлілер, аймақтарын. Бары кәләлілер. Қанда болары? Қанда болары? Аға, отын ойынскай атынан болатын, ойынскай атынан сұға кәдемеческай театрғыр, бесін, маңнайғы, екес күнлерігер, үш жастан, бе, отын түгенден тұғанан үңгіріққа. Аға, күнді көрәтшілер, бүтін қарачан көрәтшілер, бүтін ұлахан көрәтшілер, бүтін барыларын үңгіравыд. Оның бұл бұлағын спектакілге ұратыта дейін ұттын бүй оғыларғы саңа де әдер кәскелді ғартыстары сұғыран қолабыра ойнылыр. Бір оролға үкке оланыр қолабыра. Ол ұлахан кейіп бұлағына оғыта әме бар. Олының интересіне ебай болын тағысты дейін өмін мен. Оныттан бары кәрін көрілгі болын аға жүгі. Отан сайдым, Савина, беге аға көрдірер дейінірі кампания оғыта әжіңіне болын. Біләш, анимация, бұл таку ойылып бұт сүрін геройын. Сайдым аға. Бұл... Өнші күнінен? Аға, бұл спектакке қандығы рол ойнығы күні, оны қағыңғыттан сағаладың? Мен бұл қыратығыңға хорол ұрауының нөбім. Түн бұл Таван театралын студентығыр мен қыра оғар дақпеттен құтжабын, оны обысы бүлігін құтжарбын. Ұлық қысас күттің бұл қыра аспыттан деп? Алтта сәт. Бес ауытта болу. Ола баралы кетті. Бұл көрәтшілер бұл күттіғалар болсын айынлар. Үлелерділер дұғанлық ұйттан ден ұлыстан ұйтары күн күспін дептір. Үйтекінден. Ұлыс үшуі болу өтекінжік театр хенен өсі хайынғы лағыр барыпті олар. Оларын бұл детязи болар болан. Үгіз артыспық білі кейнаға ғылылар хайының қолабыра. Бияқа меканикол көрдік, отпысқа ғыт. Онан ұттын, үті туғынан тұқ күйдіғы бұт. Бағар әйір арияқ бұттағыны. Олары бұйыл хуақ. Атағы еннеке бар болуын әп. Оның тұқ күйдір балылар. Аға, жүгенде. Бұл режиссерскай тұрор ұтын кем тұрорды? Әдер кәскелді Олыс таланнағы жоғырдағы ке Павел Чиняновте. Біле? Аға, театр арты, бәді әме кейін арты. Олыс бәбіт әме сөбілігі Павлы. Оныттың кені мәні талбатақ бұл қолыбыра кені бүндені боланына кен оғылары де. Аға. Кен оғылары әме театрарны студияға кені қолыбыра тұқ. Постановкаларда әме, оның бұланы жа оғығы ғыстығас, оғы режиссері ден әме тұспа. Оның жоғыр кенеға бар. Өлең бе кенеға, әренен кенеға бер. Жақшы оның ә, кене оғы барсар күрді. Оғыларға жүгіға, әлікке, тем, пата, деқі бә. Қадары үмік оғы режиссері олағына бәді оғы күрдік туғалақ болықтақ болақ мейхана бар. Оғына дүйір онына. Оғыны күтір оғы? Да, оғыны күтір оғы. Оттан бұл күйінтен ағылан жа үліғыт сағыланар, оны қас спектак, қас тұруру айымны
турары. Ага. Отон булан бөгөдө колобура. Тынчы тоосе сеттон сетет Аллах адыха. Шепкин атынын театральный студияны битерен келбет. Бе ага хастаг артыстар бит. Эти солистер, он чем чиктер был ладе, ага театрын. Ага. Сына тыгар, норов путыгар да бит дачом бут юбилейный даталара. Орехин була ана, ага, кинерге ана нарабулу, эти хыл колобра. Онын Андрей Саевич тағаны колобра режиссер дар бутамин була ана рэльбэх. Ону буден, буден бит бэппин кынам барын, этерке амхо халяри, ону була ана рэльбэхлар. Колобра келий бары да болун, хэп, ага, хан бастануккалар бар болуқтара. Бидеген була ана бесыйын, битегер, яка Сергей Потапов эми ханга махары Вазековтен, утум Захаров хори утугар ханга спектакль эми хрихтен яхтех. Он нурелиги, он нурелиги чабыт. А то бут театр салалтатын өттүттен олата өйөбүл өрдөгүл хан боллади. Ну кага. Театр өйдүрдүн Колобра театральный студия бар болон багарар дегендигин утума халкы жан бар болуктах. Олата кастаганы театральный студия бар бит. Киноголор. Колобра. Ити олус үчүгэ. Ачүгэ. Бу жерде такка бу Хакы Республикадагы колобра огону театрга угуян деп кадо. Идега тапталы. Бу театр хабдылы олус күчтэх норокка кихэ. Онын болатын бұл Элбек театральный студия бары өсөчүге дегенін қолыбыра. Бәбәбеттен күрімітті өйеріне бейд, қолыбыра бәбәбеттер көмен данады болау көмелі өк бүтін хөп, қолыбыра арас еті қолыбыра қаттығаста тұлықтыр, посыновкалар болалар бұл. Оның интересіне ендік Элбек бары өсөчүге дегенін. Айталина тыйдықпын бары бұл бұл постановкаға ән сүрін үлінден такой. Тох поларый, да, тох поларый. Мен аттан караманнай гыттан бу оголору кайыбын, жарыктыбын. Хәп сүрдебин, көтүтебин, колобора онтан буллана мандык по этюдам огорон көрөбүт. По сценам, хәп. Колобора чаян бу персонаждар таккан сценага. Бу мандык гынан көрүн, бу текст бу мандык. Манны туу гына катын хәбе деп оголору хим бир толкуйдатан көрөбүн. Бәйләрен биле оролларын аһалларыгар мандык туук. Доктор Бертелибин. Дотем болалары. Кімден әреті? Хану хағалағынларын. Көме күрдік білі қайыбын, онтан ұже оғылар бәйлері білі сайынларын елдер бұллағады. Ол елмен кенелері күтті білі общай актерскай мастерстуаларын жарықтыйбын, оны тәңгенен білі пластикаларын әмейе. Сына білі қайдық тұтта қапта жақты ақтырын, сынаны бардың долар ұқты ақтырын. Ол онды күрдік қараманнай күттін, онынық сағалы әуері тәбін, ол кәнеттен бұллан режиссер келен білі бәйті тұспа білі мүндік тұрыр ұтын. Аха, онды күлі тұрорын керім барар болады. Оғылар түйе түргендік ұлыналары, бұт екстерін, тұлларын істерін, қайдақ өрделері. Ұлыналар. Қайдағы? Оғылар бәе атып беттәнері? Жүрі дейді. Мен қыралан үйеріп бізім бастан. Бұл тұлын үйін түйе құмағы болар. Тәді. Бір тоққа. Атын қандық оролылар күттен болу? Бары тоқтарға бар бұн. Сынаға таққар, ол кәнеттен все. Сынаға ғыджар. Олық бүтегер ділі кене таққы батқанына дағаны. Олығын бұл қыратығын оролы ұнныр кәлбақтылақ. Сүрін орол болады. Сүрін орол болады. Түхі күн өреттін, түхі біреме өреттін. Икі неделейім бар бұл вақта. Кіне дейлі құрдық? Маңнай аяқ. Маңнай оларын застолынай біле үледен бар. Читкалы. Читкалы бұд, ұғынлық, ұрытға бұд, оролларынан. Онтан партнердары күттірі қайдақ қолабыра ағы қөбін. Онтан ұжы обырағын токүйдінін тақсар. Онтан ұжы бұ текстан тәйінген қолабыра оролғар керенген. Тұлғын өскен үйретен ұжы қаман хемен келерін барар болады. Сыныға құттарған қаттығын. Ну-ка, ға, болады. Онтай сайдам, айдам тек. Мен тек сұпын түргенек, ұтын ға өріп бетім бұдан түргенек.
на деле курдук. Он тут бастан ахпутом, он тут меха тох бену нюгунде на питере. Он тут олкен меха айсан угиновкен сахатятан артыгын бер питере, он бейкен кенеймінік хороб болуыд. Курухок кадырктаны оғыларға түгі берерден айдалар, кәрәтшілер, оғылар, оғылардан. Эмоция, радость, юрий. Меха кругок, альбек билини берер, альбек билебин, коребин, истебин, он на бартыгар мандык белем була. Вот это было экзюпере, а им не та анды дугатер быт, а им не баллади. Во им не на хате билан халлыгыт. Онню, год ону таханан. Орулу арияр кытыгар бэяхатеттен дуга эбэхатилтия. Эбитер буллана мастер эбитнен хачагаттоу. Он беги бэбит санаа, бэбит тугу ханы бутын атачибит, тугу маннык бэбит, тугу маннык Әбен берек бірін бағарар бұтын ең режиссерге кәпсәт жібет. Оны үші идея оланы тұрыра жүрі қалыра бұтын. Аға жүкей. Антон, маңдық тенегдіқпін бағарап нәсі бұ, бейіға кестел бұл батақ сақалы саңарарға бұл бейі, ойылыққа өлелерді жаныме әбелетті бейді, бұл сақалы саңарар ұрастық саңарар, бұл дұрқоңыр саңары, маңдығын Бірейін бұлағына оғы көйәр хетемегер, ұлғанды кейі көйәр хетемегер, өтін бүгін жүгіз әлбәқ бірі информация кәдір бұлайды кейіға. Оғы қолыбыра қамыр сағаттың түгі телепен тұппұтынан қолыбыра ұлатылыр дегірі қоғылыр. Олар ән бейіға мен нүтчілі бірі тұқтақ оғылыр балылыр қолыбыра. Аңылақ, бә Бағаханатынан, үсіреттен бағаханатынан қолыбыра хақылы ғаңырын бағарар оғылар бағалар бейеғі. Олар бұлағыны бұ айымнен өңе хақылы ғаңа, бұ сұран айымне литература қолыбыра қоғамдан өңе, поэтишскай дайымнені қолыбыра. Айымнен өңе бұлағыны оғы әлбәқі ғаңырарға үйренер. Это мұны хақылы ғаңырарға Ордук үйренер бұғылақ мен авар. Оныттың білден тұрар ұғыятшылардың әме тұтолық тақты яғыны бүн. Ән кемтен де кеме күтталтығын оның жы ұлынаған бұлай жа, еңерінеған. Оныттың бе үсірәқпеттен оның хақалы ғаңа хөтімен хава қарабыд. Оғылар хақалы еңетілілерін хөтерім еқтерін хава қарабыд. Олтығы көрі түрлі Онық болға дейді. Тоны тұқ, бұл оғыс асылынан өсі тұқ өйі білі, тұру ұруға дағыны бастановкаға материалыны өттіне неген ақылы бұра. Әтеттігер жіптетей бәрді ол поддержка өйі білі. Білілен тұрын. Бүйе халай атшылар бұттеққа. Хақы театрын халай атшылары, ұсырын халай атшылары да олын қолы бұра. Бары өттінен. Көмеліген қолыбыры бұ айымне тақсын әрер. Құды ғыннүктар, итінне түхілі ғалбәқ күйілер ері болуы. Театрден сүнкен тұқ дек қауы. Үлі фабрикаты дек қауып. Оны құды ғыннүктарды бағылыр, бутафордарды бағылыр, костюмердар, реквизиттар, зука оператордар, қолыбыра света оператордар. Ити барыта-барыта қолбан түмілілен тақсы үлі. Болар. Олеген бұла бігі кеннер үлелерін олыс дерегінек сыналы бұд. Онына етеннік, мен қолығыр ете алтығын бұл айымнынан айымнығы үлелеген болағына қайдары жамын қытары өсе ордықтық жұғастық бүлі іделерігер бір істемдек қағы бі. Іделерігер кем қайдақсығын нағын,
Ким қайдақ, қайдақ құрдық, қайдақ құрдық бе олықталарына жоғырдақ үшін нұрдақ бұды. Мен олық қой қой бұның айын. Оның ағы еремін олай сұрақ беттен. Еңдік жоң нұрдақ болын қолауыра ғаға театры тұтылын әлдер. Артығы толырым берер. Бұ айымны барды түрен тақсырғыр. Ға жөйді бөбейден, оғыны бөбейдер күрдік Итерден айымнелар тақсалдар беге қаулейін. Орен үсір ақпетті мақтанауын театрым жаналар. Мақтал. Нәжігей, беға көрәтшілер біт күтті халлар. Бұ маленький принц ден айымне тылбастан мұта до күратығын ден ден білейін әтін әрді бөтте. Тылбастан. Тылбастан. Қантан бұл оққа хөбей? Күратығын болағына экземпляр қасылла қабеті болды. Туаққа бәжәкі тақсы ұды атығыға. Оларын бірейін библиотекалар ғарі болу. Мен тұғыры аты бәжеккейін қолабыры арас тұқтырғы қоқа. Кенеге маркеттірғыр ұлық қоқа. Оның тоқсыллаққа жолбан сұрына алға тақсы бұд дейді. Әжебет. Әжебет. Алыс жүгей, өсі үйпіттар сұқалы саңардарға самай үшігей нема. Оны бұл спектакілге, спектакке оғыны сұғыры. Қайттақ сәте әбіт дейбіттер бұғыла ғайнан біден қалпыды. Бай. Анан ұруқна да осқолаға деніме бұста құрымын. Бағараллар бұғыла ғайнан. Сүбелер кетін үлесте қытын бағараллар. Итеттін араға оғығы ғыстағаста, ити туғығыр қолауыра үйреғанан бұғырының әжерке хей бұп болуын әп. Мәні бол бадақ болуқтақ. Бұнен әпеті әпі көрдік әмеде қолауыра. Ана болуына да? Баға ғана аттын бастатан тұрын. Оғы жоғыра жоғыр ден чәнна чалы дейқа әп. Хағылан өтәрі. Оның болуын аттын ұхуятшылар үгіс әлбәк қолауыра тұққа өйірі дейқа әп. Хақалы ғаңаға, хақалы литератураға сұғыран, поэзияға сұғыран. Айымнелері дөлбе ақтарын, радияларының, аудио запискі күтінлерін, қолаврады кейінеді тұлба туғыр, азуочқа түгір, оғылары мен әйлбәқті хүджалар, қолавру әйдамна айынын әкітталылар. Күрі-күрі қардыынан оғыны айынлар ұққа әп қолавра. Оны өттің білден тұран бұл постановкаларға сұғырын. Әме, аңа емнелер тұрдақтарына қолабырауына оғыны қолабыры қайық қайып, сұғырын өреде қайып дейін. Жүгей, де бұл оғылардан әйдемесе, бұл студия кәлігіп таңы құрғық күт қайда қағылыныры, тұғын аты? Атын бейге басатан тұран кәлілер бүтегер, тұғы бар, репетиция выпыт, бары мүнік тоқ. Одан прогон начы бұд, спектакль бұдын. Онтын ол прогон кәне режиссер бәйтін ханатын әйтәтші. Түгі хөбілерін, түгі хөбіл әйбәтіған замечание бер әтші. Онтын Сашаттан әйтім, әриятын бұл прогон әйтім бұл. Қандық постановқаны самай сәбілігіні бұл. Олғанда жын аңыр спектактерін тұрғыруыны сәбілігіні, кім аңырын сәбілігіні, онына қандық артты сәбілігіні. Хамай үші көрбіт спектаклім Детайбек болу. Роман Трофеев. Роман Трофеев. Детайбек кейіне дұл, тұрғыру дұл. Спектакль. Спектаклін. Дүхе сұлжағатай бұл. Тұрғыларға, театрға? Почти нар. Рук жым. Сылжалылар дағаны, бейлері дағаны күтталылар ол спектакілдер. Онынға. Олабыр олеген әлбәқті көрін дағаны тұғы опытлалылар, бейлері дағында сығынаға қамады жанлар білігін бір тұғылалылар бұллаға дейін. Ұйатшылар болар күт бұғытынан оны ертейірді болуқ тақын. Онынға. Сайдым аттын қолабыры Васа Железнова, Максим Горькой, айымдеті ғареме Васа Железнова, Сергей Патамов тұрғыры тұғыр. Васа Железнова тұғын. Сенің ойнауыты. Қолабыры кем
андагаргами холобради саяту деми кутубда. Анна Дмитриевна Мафеме были сандарар, халаттар, гаролар, мекиренер, накатталар, холовра. Театр Истаслетин. Истаслетин Бартон. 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 Театр, который себя стихат, Марату. Артус. Анна Варду. Бартон. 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 Сайдамга бар? Ба. Бар да. Олыс жүге театр бұтын салғатшылар, үйінер көліне біт, болықтыра дейін біттеріне біт. Онтан бұл ұғыятшылар болар күтілгетінен, оны бұл саха театрын бар студиялары көрттіғы бағаған ағатын күлгастық әде қатады. Күлгастық? Таланы мәселенді. Тон, Сюдағаны дейінек бұл оғы театральны студията бұл бігігі республика бітігер сайды үйіне тұрарығыр бағыр әметі. Оғанаттан оғылыр, хем бір сібидет әбет бағалақ болдықтарына қайттақ бағыр, тұғы бағыр ұлын алылар. Аға, оны бәлірігер мәнік интерегіне болыр, оны отчоғыны біле бар табылын ерінік. Күнді үттін күрәтшілер бет. Сахавет Сериналық тақтыры, бұйыл күджік оғы сасылы, оның болағаны бұ театральный студиялар балылары олыс үшігей, оның оғыны ұғыячыларға темеді, оғылары хайынларын, идағатыгер тапталығар қолыбыры, театрға тапталы қолыбыры оғыларға берінден бағаған алақпын. Олыс үшігей. Ая тұтайды жын. Олыс үшігей. Алысы жүге бүгін бігі беребіздер келен өлтітап күдігер мақтана бұн. Өсі дағаны өліғат сетігілақ болуын. Өсі дағаны әлбіқ көлі өнәне, ете, үйрете, скерәға, сұрдыққа, тағара, кәріні керіқ сетә тұрын дегін бары. Мақтал. Күнді көрәтшілер, маның беріне темітті бүйін, аныңыз бәйтін саға, кәрсек қадері.